So vẫn đại kệ lẽ và ô à so vẫn đại kệ lẽ này à san thôi thầu mà đây nè mà đừng giờ rồi ấy bẩm bát men bỏ ăn lụi bỏ ăn bỏ miên thân nam bẩm bát ta con là na dương với mình phật và men đấy thì na na tây dương với mình phật người ta và đừng sau vân bà sau vân kệ lệ nâng ai miền tại bệ thọ tế đại chỉ tháng năm mày nói gì ná việt to tế ruột bệ thọ bà sẽ đập nơi bệ thọ đăng nơi bệ thọ côn nơi bệ thọ bà dừng ở trực đăng ở chỗ bà lo bà ruột hơi dừng tròn dừng kẹp dừng chừng chỗ nơi ở ruột đó bà bệ thọ để cả làng ông pi bờ ông đã bắt bẹt đầm miền bờ phía tháng năm đừng ai bàn bấm bắt nơi dịch đây sầu vâng khang lời chật đừng ai bắt bà bờ sân chia mình bàn tháng năm cứ bẹt thua đừng té bờ cát chỉ nới xó sầu vâng hai mình thấy thì nát đôi chia chồng mọc đi anh thôm nơi khẩn thôm nơi khẩn mình dây tha áp hiến sầu vâng mình thấy thì nát dương thà cả chá sơ vần bà họ dương thai thiệt bà rấy sơ vần có vấn tay nè à tức ọt mấy sơ vần đại tả sơ vần nghe sơ vần khăn cho cái cha thế đó mê nế tiên à tức thầy à cái cha sơ vần á ố chồng khớp bơm nè nhầm sơ ọt nó thật tức ọt nữa sơ vần đại tả mê nế mà sao nữa bà sơ vần nghe ồ sổ vâng khẳng nà con đã sổ vâng nâng khinh đấy bà vì có ôp mên đó có vấn tay đó là chlong vì có ôp tớ bà có chỗ ôp tớ à chật được mạch chọn chót xa lanh chọn bàn tiết đừng chọn bàn tiết chọn bàn tiết để bàn tiết bày đọc ngoài khoa ngang à đấy chứ vì chọp tầm bóng sổ vâng thì có mình sổ vâng hay sổ vâng dàng nâng to tập bìa xa ma xa mốt đó bàn thơ lực rưu bê bán đó đi ná bà ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកមកហើយលោកយាងមកហើយធ្វើព្យាបាលហើយបាទព្រះអង្គលោកទ្រង់សម្ដែងដោយព្រះអស់របស់ព្រះអង្គហើយព្រះធម៌នឹងឯងជាថាថ្នាំប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់ស្ដាប់យល់បដិបត្តិតាមដោយធម្មានុធម្មបដិបត្តិប្រកបជាជារោគស្រវឹងអាស្រ័យដោយជំនោះនេះឯងកើតឡើងញ៉ាំងឲ្យចិត្តនឹងឯងធំនៅ ក្លិនដល់បានទេទីណាមានតែម្យ៉ាងមានតែផ្លូវតែមួយនឹងឯងដែលប្រគល់ម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់ត្រូវធ្វើដំណើរឲ្យត្រូវបានឹងផ្លូវនោះអាស្រ័យដោយមានឱវាទរបស់ព្រះអង្គជាគោលបាជាទិសជាត្រីវិស័យចឹងឲ្យប្រគល់ម្ចាស់ចេញផុតអំពីការស្រវឹងគឺចេញផុតអំពីការប្រកាន់នៅក្នុង បញ្ចខន្ធនេះឯងថាជាខ្លួនឬក៏ជារបស់ខ្លួនដោយពិតប្រាកដណាទីណាចឹងសូមអនុមោទនា នេះគឺកសែតលេខ 247 ធិនបសាទរូបហើយយើងបានសិក្សាមហាភូតរូប 4 để ai rung luận kỳ lệ bán, để ai chlong ông bi sẽ gây tốt được nông sang xa ra vọt bàn phót ông bi khăn
ปัญจกะนิบาลอาศัยดอยปัญญาได้พระองค์บานตรัสดังคืนนึกบรมัตถทอนิอันบาหะโดยที่บุคคลได้มีสิกได้บ่มน้องปรารถนาครองการหนึ่งฉลองนึกตันเลดทมดอยประกาศนะบ้านยุลเคยท่ามีนแต่กบูนเดมีนแต่สเปียนเดบ่าเดอาฉลองนึกตันเลหนึ่งไอ้บ้านอย่างนะព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឃើញដំណើរដើម្បីឆ្លងនៅសមុទ្រសង្សារនិបាតគឺអាស្រ័យដោយបរមត្តធម៌នេះឯងបាទអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គលោកទ្រង់សំដែងហើយថាអហិញចាំហិតិណោលោកកោចៈអតិណោនឹងព្រះអង្គលោកទ្រង់សម្ដែងដោយមហាករុណាចំពោះសត្វលោកទាំងឡាយប្រាប់ឲ្យសត្វលោកទាំងឡាយមានស្មារតីដឹងថាដថាគតឆ្លងផុតហើយឯសត្វលោកមិនតន់ឆ្លងផុតនៅឡើយណាសេចក្តីដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសយ៉ាងនេះសម្ដែងយ៉ាងនេះចង់ប្រាថ្នាបង្ហាញប្រាប់ប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់ឲ្យឃើញថាសង្សារវត្តនឹងមានពិតមិនមែនថាអត់ទេសត្វលោកត្រូវលង់នៅក្នុងមហាសមុទ្រគឺសង្សារវត្តនឹងហើយក៏ប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឆ្លងរួចហើយណាព្រះអរហន្តទាំងឡាយលោកឆ្លងរួចហើយណាមិនមែនមានតែសមុទ្រសង្សារៈហើយអត់មានបុគ្គលណាអាចឆ្លងមិនបាននោះមិនមានទេព្រះអង្គលោកប្រកាសថាមានណាមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកឆ្លងហើយហ្នឹងសម្ដីប្រពន្ធហ្នឹងព្រះអវាទប្រពន្ធហ្នឹងពញ្ញាឬក៏អាចនឹងថាបង្កើននៅសេចក្តីក្លាហានរបស់ប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីថាការដែលអ្នកប្រព្រឹត្តទាំងឡាយនេះក្នុងបុណ្យកុសលនេះត្រូវហើយដើម្បីឆ្លងហើយដើម្បីរួចផុតហើយប្រឹងទៅបាទនឹងលោកពន្រឹងអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គបាទប្រកាសថាតថាគតបានឆ្លងរួចហើយបើអញ្ចឹងសង្សារវដ្តនឹងអន់លង់នឹងមានអ្នកគេឆ្លងបានតាមិនអ្នកអត់មិនមែនមានអ្នកណាដែលមិនអាចឆ្លងបានមិនមានទេបាទគឺមានអ្នកដែលគេឆ្លងបានរួចហើយបាទរួចពិតប្រាកដគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឯងបាទបន្តមកទៀតអាស្រ័យដោយព្រះគុណនៃមហាករុណារបស់ព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅព្រះធម៌បង្ហាញគ្រឿងដែលសម្រាប់ឆ្លងនឹងដល់សត្វលោកទាំងឡាយដែលអ្នកណាមានធូលីតិចនៅក្នុងភ្លេកឬក៏អ្នកណាមានធូលីក្រាស់នៅក្នុងភ្នែកដោយប្រការណាប្រការណាតាមឧបនិស្ស័យនៃសត្វលោកម្នាក់ម្នាក់អាស្រ័យដោយពុទ្ធវចនៈព្រះវាចារបស់ព្រះអង្គហើយតម្កល់ចិត្តបាទល្អប្រពៃត្រឹមត្រូវបដិបត្តិតាមនោះព្រះអង្គលោកទ្រង់មានបំណងយ៉ាងនុងថាឲ្យតែបដិបត្តិតាមប្រកបជារួចដោយព្រះអង្គផងដែរនឹងអញ្ចឹងដល់តែយើងបានស្ដាប់នៅឱវាទរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅថាព្រះអង្គលោកទ្រង់សម្ដែងអំពីបរមត្តធម៌បាទហ
hay cả na nị gì ông pi bò rồi mặt ta thò hay thoát ai thoát ông pi sắc thoát ông pi bục quân thoát ông pi bà chúa ni dương kê ấy thoát ơ bà bằng nhặt tiệt ta bằng nhặt từng bao màn thoát ơ cứ vì nơi để trăm tài lẽ khả năng là bác sở thiêu việc bản năng. Nếu dừng sẽ đạp ở ở tân được khốn ông ổ bát ở bác bí xà mà xà phút. Để bảo ông lực trung xâm đánh biết thả bỏ ra mặt ai phót á, phót á. Và xôn bây giờ dừng sạc xa ông bí chật, dừng sạc xa ông bí chê tờ sạc, dừng sạc xa ông bí rụp quả đá. Và chê tờ sạc miền sạc thi, miền và miền phát sắc chết tật sắc ấy chết đám rư cầu vệ tần nê ấy chết đám bà nâng rư cầu rụp miền mà ha phu tử rụp miền chạc khô phá xa tử rụp sao tạ phá xa tử rụp ấy chết đám cà nà bà ông lưu xâm đánh ông bì bò rà mặt tạ thô hay bằng hai ông bì bò rà mặt tạ thô ấy phót ai bà côn mà chá phót chú mô thằng ơ bà phót niêm thằng ơ niêm chú mô nâng phót ơ phật sắc bộ quân bà kê ai vậy na phật tận óc cứ bị nơi trăm tài liệu khả năng ra bao sập hiểu việc để cầm bông bạc cát nâng ai bà nâng bà ông được trong phần hai cái này nâng bà phần hai thà chlon nâng chlon trăng lại nâng ạ bà chlon đói đói ấy đói bà nhà để việc khơi bà để việc khơi bò ra mặt ta thó tam sực đầy bịch đòi cầm lắng ní sực đấy chía chì diệm nồng châm ra nơi bàn nhà châm ra nơi sực đầy đăng khăn ông sập hiệp ní thăm mà chia để bờ ọt chúa về miền trăm đã lệ khẳng nặng và tập phần nặng chẳng ban chia bực quân mà cha lộ ta lộ dưới bong bồn bờ sậy tầng ọ bà trở tài prang prang mà sắp đặt nơi bệt thọ, prang prang sắc xa nơi bệt thọ, ôi tràn hơi tràn tiệt, là ít hơi ôi là ít tiệt, rồi hốt đo bàn nhà đừng ai bàn khơi, nơi dập hiệp nơi tham mà chiết để bệt tự trâm để lệ khả năng để cầm búng, bạc cọt dạng đừng tiếng ru phong tiếng, tiếng niềm phong, cà na khơi cho bác và bàn đừng hơi, nung anh bà chia cần luôn chia phơi đầm bay ruồi phật hai ba mình khơi tam sập hiệp tầng ở nâng tê bạc cốt tại nơi tập bạc căn sát bục quân nơi tập bạc căn kệ anh ban tê chấm đánh đặc kháng kệ lệ tê ba ọt ban ở vậy chia bảy giới sầm rập khuôn lai bà nâng đối chân anh chưa đồng bông đi ai được trong bậc cả đoạn nào trong ba môn nâng bình duyên bì rương mê riêng khiên nạ bà xa nâng con là lớp thả dương họ sạc xa nâu bệ thọ dương mà họ sạc đạp nâu bệ thọ thả bên bên sạc đạp đôi bệ giói đó tây na tê cư bệ giói ta chở muôi cốt cư đầm bấy đăng đầm bầy khơi chạ thất đúc nấu xì cả đầy bích thả ní chìa tục và ní chìa hết năm ở cả tục và nìa và tí bầm phát cư thả khơi nơi tí rùm luật tục à sai đói và đệ và tía đầm nà ở nhà đầm bấy tớ đò tí rùm luật nơi xì cả đầy tục ní để dương khom sạc xa khom mò sạc đắp khom mò riêng sâu nâng bầm nòn bằng năng khám yên trừ ca bầm non ở vầy ấy thằng ọ bì bố ấy bì bố khơi thả ca bà bà tư bà này chỉ vịt rò thằng ngày đừng anh cứ chỉ ca bà tư này sẽ cái đầy tốc bà nâng chỉ ca bà tư này sẽ cái đầy tốc chân bàn chỉ bảo ông lực xong xong đại anh thả chỉ vị tần trì đừng anh chỉ bà thiên chỉ bà thông bà thiên chỉ có ba là chỉ mê chia mê ní cá ấy thật. Chia bà thông bà thiên chia mê ní cá. Bà bật tư. Cá bà bật tư. Rồi khai đây bà bật tư chia nít nâng ai bà. Tiếng bà côn mùa chắc. Tiếng trong bà cạc ở nà. Trong bà lụt ta lụt dê phong. Bà
ประพฤติตื้อได้เป็นจะดักใส่ซอนึงท่าดอยขบาลเมียนขบาลตื้อตาให้ขบาลนั่นคือไอ้ท่าชีวิตันตรีดังไอ้บ่าชีวิตดังไอ้จะแต่ประพฤติตื้อบ่าเมียนกาอนุบาลจึงจำนึกสหชีตตทอสัมปยุตตทอเอาใจแต่ประพฤติตัวเชียนนิดอัดดัดสายอัดดัดพบอัดดัดเพียบเตอัดตะเพียบนามวยพลัดปีอัดตะเพียบมวยเตอัดตะเพียบมวยพลัดปีอัดตะเพียบมวยเตอัดตะเพียบมวยถ้าอาศัยได้ขบาลดังอ่านวิจิตรนอมโยเตอร์วิจิตรกรุบกรุบเตอร์แต่ชโรมเชิงเตอร์บาเตอร์ปีบาเลยมันนู่เตอร์เชิงปีมันนู่เตอร์ขบาลนั้นเป็นนอมไอเตอร์เยอะแปลงยังเตอร์ว่ารูปีแปลงอัดจัดอัดจังเตอร์แต่เลนรกติดติดเตอร์จันปีนรกมาเมาเทวดามาถ้าเรื่องนี้จะเอาเมาปีไอ้ท่าเมาอันปีชีวิตบ่าชีวิตตันตีดังไอ้เวชเจ๊ตแต่บ่าอะนุบาลชโรมเชยนั้นสหจิตตท้อเจ๊ตแต่ประพฤติเตอร์ประพฤติเตอร์ประพฤติเตอร์โดยฉะนั้นพระองค์ลูกเคยถากกาประพฤติเตอร์ในขั้นนี้ไอ้บ่าในสหจิตตท้อนี้ไอ้ในเนื้อมาท้อในรูปท้อนี่ไอ้สัตว์โลกอัดดังเตะรูปเพลย์ชลองใจอัดรวยเตะบ่าสัตว์โลกอัดดังเตะบ่ารูปทวีใจอัดเคืองเตะงอเงิดสลบบ่าดอยอำนาจในอวิชชีจังเมียนแต่กาจำรานในปัญญาคือปุ่นลื้อสว่างสบายดำใบบังจ่อยบังจังในเพลย์ดังไอ้ไอ้เคืองใช่ปะท่าเพลย์ชั้นในตรังกะไลน่าก็ปนแต่มันบัดถะบ่าเลยนั้นมันตันดังบานยางนายานาพ้องเปรียสมาสามปุปปองลุตังตระดังเดินตรงโลกพองลุบังหันเพลย์สรับแต่มาลองถ้าเพลย์ตรังกะไลนั่งอ่ะตรังกะไลนั่งก็ปนแต่สัตว์โลกมันสวายรูปในปฏิปสักสัตว์โลกมันคอมดำใบเรียวรูปในปฏิปดำใบชโลดำใบบ่มบัดในสิ่งใดงงเงินดังซอกเจตเถื่อดำนาเปรียวเปรียวตื่อบ่าเจตเถื่อดำนาดอยสมานสมานตื่อบ่าเก็บพระตาเพลินิเพลตรังไอเจนะบ่าก็เป็นแต่ตื่นงงเงินนึงแต่บ่ดองบ่าโอเคพระตาเมเน่นึงมันเตยเว่มาตลอดก็ถอยคราววิ่งบ่าตื่นก็เมาตามเกตก็เป็นแต่สิ่งใดเป็นเปรียปุตตศาสนาบ่าเจศาสนามวยได้เตะติ้นเจมวยหนึ่งปัญญาเจประทมประเทียนเจประทีปดำใบชโลนู้พลูได้เปรียสมาสามปุตประอังธาพลูได้เตาชั่งหนึ่งไอ้คือบาประเดี๋ยประเทียอะไรอยู่เมียเมียนอังปรามใบคือเจพลูดำใบชั่งจ้าอังปีสิกได้ประกันในขนมรูปท้อหนึ่งเนี่ยมาท้อท่าเจี๊ยคลุ้นท่าเจี๊ยสัตว์บุกกลดำใบอ่อยพอดบ่าสัตว์บุกกลหนึ่งไอ้ตึกกั้นบ่าได้เป็นเมียนปัญญาคันนู้คือเปลี่ยนเปลี่ยนหนุ่มเพลินหนึ่งบ่านุ่มดูชนะบานเจี๊ยยืนสดับเนื้อบ่าโกลสำคัญสำคัญขนมประพุทธศาสนาบ่าได้พระองค์ลุตรงสมได้ม้อยังยุลยังยุลบ่าอ้อยสลุ้ยเตจอมโกลบ่มนองระบบพระสัมมาสัมพุทธหนึ่งเปรอะอรหันต์ตั้งหลายท่ากาได้ฉลองพอดอ้อยรวยพอดอมปีสังสารวัฏได้เจียสมดดทมเทงลำบากหนึ่งพอดหนึ่งฉลองนึกอันลุงดทมเทงลมบ่าหนึ่งพอดนั้นคือฉลองอาศัยดอยปฏิปฏิเดียปริสามาสามปุตพระองค์ลุสมได้อมปีบรมัตถอหนึ่งเองบ่าช่างบ้านที่ยืนนำเคลียร์มาศึกษาอมปีบรมัตถอได้แต่นำเคลียร์มาศึกษาอมปีบรมัตถอเต๋อบ่าเคยพระองค์ลุตรงสมได้อมปีเลขะนาติจตุกะนิสเพเวทอจิรูปจิเนียมนิมุยนิมุยประเกณฑ์ประกุลมาจ่าโลตาโลยีบองพระโอนพระสไลตังอ๋อให้ยังเอาโยลใจเตติปะเอาโยลคืนทักพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ลุตรงตรัสดังบัสนเจพระองค์เป็นสกอลอมปีเลขาณะระบสเพเวรูปทอดังเนียมทอเตเมนพระสัมมาสัมพุทธเอมาก็ปัญตะพระองค์จะเปรียสมาสามปุตเป็ดประกอบพระองค์เฉลี่ย
พระองค์วิในขนมเละขันนะในรูปทอหนึ่งเนียมมาทอบ้านที่พระองค์ฤาษีใดบ้านนั่นตีนนะโดยเฉพาะยึดอัดได้ดังไงป่ะยึดอัดได้ดังถ้าจะโคประสาทในมิสเพียทลากูดอลกาปะในรูปจะยึดอัดได้เลยก็ละเปรสมาสัมปุตพระองค์ลุตระดังพระองค์ลุเคยสเพียในรูปหนึ่งมีเละขันนะอันจังป่ะโดยเฉพาะบ้านที่ยึดมองศึกษาตัวยึดบ่าយើងបានដឹងបាទយើងបានចេះហើយយើងបានស្ដាប់ផងអញ្ចឹងទៅបាទហើយទៅបាទបដិបត្តិនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃក្នុងសភាពខណៈដែលសភាវៈនោះកំពុងប្រកបសង្កេតបាទសង្កេតលក្ខណៈដែលកំពុងប្រកបនឹងឃើញដោយដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងទេបាទនឹងដល់អញ្ចឹងទៅវាត្រូវការមានឆន្ទៈមួយដាច់ខាតបាទជាកេតុកម្មយតាឆន្ទៈត្រូវការនឹងតែម្ដងវាត្រូវការសភាពនៃសភាវៈថាតើពុទ្ធបរិស័ទនឹងឯងបាទនឹងមានបំណងប្រាថ្នាដើម្បីនឹងឃើញសភាវៈនឹងទេដើម្បីនឹងរួចផុតអំពីសេចក្តីទុក្ខគឺសង្សារវដ្តនឹងទេនេះចម្បងណាបាទចំបងត្រូវតែថាតើមានចិត្តដើម្បីចង់រួចទេឬក៏ថាអេខ្ញុំអត់ចង់ចេញទេខ្ញុំចង់តែនៅក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់នៅណានៅទីកន្លែងស្រួលបាទនឹងបាទបើចង់នៅអញ្ចឹងក៏នៅទៅក៏ប៉ុន្តែក្នុងសង្សារវដ្តនេះដូចតឡោកដងឯណាបាទដូចកូនឃ្លីក្នុងតឡោកដងអញ្ចឹងឯងបាទម្ដងលើម្ដងក្រោមម្ដងចង្ហៀងខាងណេះម្ដងចង្ហៀងខាងនោះបាទកាលណាវានៅក្នុងភពហើយបាទប្រាថ្នាចង់ទៅកន្លែងស្រួលទៅបាទក៏ប៉ុន្តែមិនទេណាពីព្រោះនៅក្នុងភពទាំងអស់នេះសិតតែមានអាអេអាយុខៃតបបានណាបាទគឺអាយុខៃនៅក្នុងភពសិតតែមានអាយុខៃហើយអាយុខៃនឹងស្អីថាកំណត់បាទដែនកំណត់រយៈនៃអាយុបាទមែនទេណាបាទនឹងសិតតែមានដែនកំណត់ទាំងអស់បើសិនជាវាមានដែនកំណត់អាយុខៃអញ្ចឹងត្រាំនៅបាទដែរនៅតែទេវតាលបោតបានណានៅជាមនុស្សតាយាយនៅតែមនុស្សតាយាយលបោតបានដែរអត់ទេអញ្ចឹងវាត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរហើយបាទបើផ្លាស់ប្ដូរយ៉ាងនឹងឯងបើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលោកឃើញត្រង់កន្លែងហ្នឹងសប្បាយវាសប្បាយបានតែមួយផ្លេតស្រួលវាស្រួលបានតែមួយផ្លេតបាទក៏ប៉ុន្តែរួចមកមួយផ្លេតហ្នឹងទៅវាមកទទួលនៅសេចក្តីក្តៅក្រហាយអស់កាលដ៏យូរអង្គវែងបាទហើយម្យ៉ាងទៀតនោះបាទគឺវារួងទុកធំគឺការសេចក្តីប្រែប្រួលនឹងឯងបាទក្នុងជីវិតបាទអត្តភាពនីមួយនីមួយវាប្រែប្រួលគ្រប់បាទគ្រប់នាទីគ្រប់នៃខណៈចិត្តទាំងអស់ដូចជាសង្ឃឹមអីធ្វើមិនបានបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាមានតែមួយទេមានកន្លែងមួយទេបាទគឺធ្វើមិនឲ្យផុតអំពីបញ្ចខណ្ឌនឹងបាទលោកដៅអញ្ចឹងបានជាយើងទាំងអស់គ្នាត្រង់កន្លែងហ្នឹងថាតើមានឆន្ទៈដើម្បីផុតអំពីបញ្ចខន្ធទេប្រគលម្ចាស់មានឆន្ទៈនឹងទេមានណាអូយអនុមោទនាច្រើនលោកតាលោកយាយមានឆន្ទៈដើម្បីចង់ផុតអំពីបញ្ចខន្ធទេមានបាទសាធុអនុមោទនាជាកេតុកម្មយតាឆន្ទៈបាទត្រូវការចាំបាច់ហើយប្រគលម្ចាស់លោកតាលោកយាយបាទបំណងអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានបំណងថាម៉េចថាខ្ញុំបំណងនឹងថាថ្ងៃ15កើតខែមិញមករួមបុណ្យឆ្លងប្រគុណកតដាច់ខាតឆន្ទៈទេនឹងបាទឆន្ទៈហើយដល់ពេលថ្ងៃនឹងភ្លេចទេមើលទៅអត់ទេខ្ញុំបួងតាំងពីថ្ងៃទៅហើយថាថ្ងៃនឹងមុខហើយចានឆ្នាំងអណារើមួយអណាធំធំរោវិញកអណាល្អល្អបាទឮសូរតាដាក់បាទប្រសង3ជាង300អង្គផងដឹងពីចង្ាយសាច់ហើយនឹងឆន្ទៈណាតបានទេណាគឺប៉ុនប៉ងប្រាថ្នាចំណិតចំណោចូលចិត្តនឹងធ្វើបាទ
tan té tiền hết tan té tan té nâng ạ nâng ạ hai bà ăn miên nâng té ê nè ai chlong đầu thưa ấy đúng không ạ chẳng ăn té miên chăn tiện đấy chẳng ăn té mau có mau tới bầm man mau cái họ hay tử bà chẳng chlong ai nát cái chlong tới chẳng chlong có hay tử nâng ạ về ăn miên ai còn lăng đi chăn tiện nâng ạ đặt tan té tiền á không không bôn cổ sao na na cả đau bà trời ca chăn tiện nâng bà chia cầm lăng à đầm bay ấy đầm bay không ca bồng pin cạnh cả ghi đến áo sầm rạch bàn đối chỉ biết sa ma sa put chăng để môn đừng tha pro ăn bàn sầm rạch chỉ biết sa ma sa put trời ca chăn tiện nâng mũi nát tiền à chia sa mau thiên là thô chẳng phải bay ở đal prom chỉ biết sa ma sa put cứ miên chăn tiện nâng mũi đại khát phụ ông chăn tiệt thả xôm bay để chặt cỏ vào nâng pin để đau là ngơ phơn cầm ra na cả đó cứ phụ ông sốc chết hai phụ ông hai phụ ông lôi phụ ông khoa phụ ông vía cắt nơi là ngơ phơn nước thả thưa đôi mà đách ao tạ bán tạ đó trời và nâng à đúng chứ à tôi vừa là lôi vừa là lệ là mấy cả đó cứ thả phụ ông tăng chết thả trâu tạ hai tạ đó trời ba mình đó trời cứ lột mình phụ ông mình tên là bạn đấy, rước âm thà hạ đôi ưu thì họ mà thà không chạm cầu vào nâng pin tại đó lùm pin xuôi đò mất là bà pin nhá cầm ra giang na cứ bị ông đau từ lơ mục lùm pin nâng riêng từ lơ mục lùm pin nâng à thà từ na thà từ căn trái bà từ căn trái cứ sắp và nhốt tự nhiên ai sầm rách đách khát tôi vừa về lúc tôi vừa về thuê vừa rồi hô ra ham bay chưa được buộc mà bao thăng thà giang na cứ bầm nò đó bỏ lộ mình kịch bị rừng đầm bào mình kịch bị rừng một tế lộ kịch bị rừng thạc thơ mách ở bàn tật đào trái cứ sập và dứt đá nhìn dướng trời tăng chẳng đá nói chuyện đó trời tăng chẳng đá tôi về làm bạ tôi về làm bân tôi về dàng mách và ca giang na đây vừa cam vừa tạ tay đôi sập hiệp na na ôi dương chạc khắp bạch là biếp na ôi dương chạc khắp bạch là biếp na chết tay bà bật tới cò bàn tay chăn tẹt là bò dướng cứ đầm bấy ói ruồi thọt ẩm pí bánh chả khẳng đầm bấy prenet biển đầm bấy ạ nụ pa tia prenet biển cứ ca rồi lót đôi miền miến cá cá chía mày thế nừng chăn tẹt cái nưng tiền nà bà bỏ bùi tới việt trăng bà xồm bay tới dương tùm liệt tiền bằng tích có bằng tiền rồi bỏ dưỡng cứ đậm ná đậm bấy tới và từ tới từ căn ca mình ca nông phục thay xuống bây từ dân sama tiền sơ rồi có sama tiền nữ bà sơ pram rồi có sơ phẩm bây giờ na cả đó có bằng tay bằng cụ so để dân thưa nó cứ đậm bấy đậm ná đậm bấy từ tròn thật bà đậm bấy từ ca mình ca nông phục thay đôi chân hai bàn chia ở vây vây bồn cổ xoan đông về tư chia cầm lăng tư chia bà rồi mấy rừng tràn đầm na và đệ và tia rồi bò dương mà nẹ đại biên ốc bạn này say nâng ao miên lợp bươn lươn đầm bấy từ cánh trời nâng anh bà hai bờ sân chỉ ọt kịch chẳng tê á đôi chân hai về cơn đợt thả thưa anh tịch lang chỉ bồn cổ xoan ấy bà về trong ao bàn ru xa trong ao bàn trọp tràn trong ở ban sẩm bát tê trong ở ban chụp khnề là hốt trong ở ban chật là o đặt khnề là hốt và nâng ạ về lại là hốt chẳng ai hay bảo ban chụp khnề về trong chụp khnề là hốt mình là bằng cái phne đừng bây giờ đừng thà chụp khnề hời mình thấy tiền đó ở phne đừng chụp đã ở tệ chẳng biết là cam tạ tay ở bảo đừng về trong ban chụp khnề là hốt trong chụp phne mà cua còn mưa khnề đừng thà dướng ban chụp khnề hời mình á hãy bàn phật đề màu đừng mệt bây giờ mình trầm tật đừng thọ bàn chụp cái này cho ngày nào được việc đừng từ việc khơi từ việc tỏ cái này nó mệt tật phải nhớ đôi khi việc con thì chả cả láng này túc sắt sắt sạt tập bàn thế thì nát bà nâng đôi khi này bàn chia trong và cả đoạn nào trong ba lược chia đồng bồn ní ba đang bay bậc kênh bậc quân mà cha lột ta lột dễ bằng phổn bậc say tăng ót ai khơi quân bẩm nát ni ca là sầm bát cứ ao vát ở bờ presama samput đề ca lang
ប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយរឿងទាំងអស់ជារឿងរបស់កម្មទេគឺកម្មដែលជាអ្ន្កកម្មដែលធ្វើកិច្ចនាំឲ្យកើតកម្មដែលជាឧបត្ថម្ភកកម្មជាកម្មធ្វើកិច្ចឧបត្ថម្ភកម្មដែលជាឧបបិលកកម្មបាទជាកម្មបៀតបៀន នឹងកម្មដែលជាឧបឃាតកកម្មកម្មដែលកាត់ផ្ដាច់នឹងឯងឲ្យផលខ្លួនឯងប្រការណាប្រការណាកម្មនឹងឯងបាទអាស្រ័យដើម្បីឲ្យផលនោះវាមិនមែនថាមិនតេតួងនៅហេតុបច្ច័យទេវាតេតួងនៅហេតុបច្ច័យដែរណាទៀតណាតេតួងនៅហេតុបច្ច័យណាថាវាតេតួងនៅហេតុបច្ច័យដូចជានៅពេលនឹងឯងណាណាណាណាប៉ុណ្ណឹង សូមអនុមោទនីអាស្រ័យដើម្បីឲ្យផលនោះវាមិនមែនថាមិនតេតួងនៅហេតុបច្ច័យទេវាតេតួងនៅហេតុបច្ច័យដែរណាទៀតណាតេតួងនៅហេតុបច្ច័យណាថាវាតេតួងនៅហេតុបច្ច័យដូចជានៅពេលនឹងឯងណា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 
dương thư bằng ngơi gì mà nâng vật đôi ưu thi hòn chẳng hạn chẳng có mọi tan ấy nằm nước khinh thả cam để vi miên cách oi thư và oi phal và ca na và ca na vì tới tiệm tốn nấu hai bạch cháy đợt tí đòi prùm phong chứ hai bạch cháy để đòi prùm nâng hai bạch cháy ấy thả cứ kết tệ chỉ hai bạch cháy nâng mùi đời bà mùi tiết bà ốc và thị bà nâng chỉ hai bạch cháy mùi dân tư bà hay nâng mùi tiết bà ca nâng chỉ hai bạch cháy mùi dân tư hay nâng bạ dộ nâng chỉ hai bạch cháy mùi hay nâng đại lạc nhóm bạc cả nạc nhóm bạc để xâm lại thả rồi thằng ngày xa lược rướng sập hiếp rồi bọc cắm đâm bay bạc kênh bạc quân mà chắc lộ ta lộ dì ấy bọn bà ôn bọc xây ní cứ đâm bay ở dô lòng bì xì cả đây bất công cho là lâm cả nạ dương chì mệt cho là lâm hay mình mến chia sẻ thề tê bà xì cả đây chỉ là thả một mắm rồi bọc dương bà mình chỉ là một mầm tế đói mình đang bị riêng sập hiếp rồi bỏ cắm đòi bích và cọp bạc thôi thật bất tệ cắm ôi nhiệt tì chân mên hai có bàn tay tệ tuông nâng bạch cháy đòi bổ ổn đại bà tì mùi cứ kệ tệ hay kệ tệ nâng bài mà thả mấy thả tí tì cà bà cứ tì cà bà nâng mùi bà ô bạch thị bà cứ sầm đầu dục rúp rúp riêng cài nâng à bà rúp riêng cài nâng ao dừng vô rồi từng tới ban dừng mới sập hiếp cam để bật tới ao phật hay nâng cài về về lia họ mùi tiết nâng bạ dỗ ca bạc com ca bạc sập rồi có sạch cái đấy chia diệm có phần tới bật sân chia bà bà sân chia bà chay nâng hai bà chay nâng khoa khát mình cực mình cần tế bà nâng hai thá bà hai thá vị bạch hai hai bà miên cực cần bà bò rì bố xong bồ tế nâng hai thá bà xong bạch hai chẳng kịch tế vì miên kịch tế xong bạch miên kịch tế vị bà tì cát cả là anh thá tì cát với khoa khát tì cát mình là ó cả là anh thá tì cát là ó mình nói tiền đó bà vì miền kiện tệ vị bắt miền kiện tệ sắm sắm bạn vì miền ốc vật thị vị bắt miền ốc vật thị sắm sắm bạn bà rụp riêng kê khá rụp riêng kê cục cron rụp riêng cài kê khá khoa khát tiền tới hoạt chừng mà chừng hiền tiền tới nâng nâng khoa hai bà chẳng nói tiền đó nâng bà ốc vật thị vị bắt hai hãy giờ bà ốc vật thị vị bạn chẳng chừng chạm mơ là chạm mơ bà ông được thông xâm đại tham mấy đời miền vị bạn chẳng bà nâng họ ca lúc bên miền là ca là xâm bát miền ca là vị vị bạn chẳng tới bà vô nâng còn chẳng đại bà
miền bạ dô có xâm bát, miền bạ dô quý bát bà nâng. Chân bạn à sài đôi hai bạ chay tình oa nâng, bạn đòi prôm đôi bạ chay nâng bàn tớ bà cầm đừng ai rồi mến ỏi phó tám xóm của bạn bà nâng bà. Chân bạn chia bà, bạn chia Prisama Samput bà ông lưu xâm đánh thà. Cầm đừng ai bà. Miền bạp bạc căm, miền bạp bạc căm khá. Bà, ổng bơ để chia bạp bạc căm khá, sẽ cái đây à cọ khá mà. Cứ trâu, bà, cứ trâu, kệ tế xâm bạc nâng anh hàm khọt. Tớ bình ao phá bàn. Nâng chong lợt, chong ao dùl ổng bì riêng để thạ. Ý em khom thơ là ồ sừng ngọt đấy, vì em đã bàn xua xót. Bà, dòng khom ta thơ bôn sưng slap để cho vì mình khơi thật bôn nó về chui ấy ấy bà ca na cả mọi toàn al bà cả mọi toàn ở sân khấm mới thế na bà ở từ đập máu ở vát ở bắp đi sama sam put sân bà ni bị nợ tiện tính nâng hai bà chay nè bà bán chỉ bảo sầm đầy thật nè bôn này anh thơ nâng thơ hai bà từ ở phần hai bà này anh nâng bà này anh thơ nâng một cái ở phần hai có phần tay nè vì miền ở bà khá nâng vì miền ở thằng ót thế đó vì miền bà khá nâng anh vì từ kệ tệ bà vì từ kệ tệ sầm bát hàm khát tớ vì mình ở phần bà hay miền bà khá nâng vì từ bà ập thị bà sầm bát nâng anh hàm khát tớ vì mình ở phần từ ban bà nâng hay bà khá nâng anh vì tớ ca là sầm bạch nâng anh hàm khóc tớp vì mình áo phà ban bà khá nâng anh bà vì tớ bà vô có sầm bạch nâng anh hàm khóc tớp vì mình áo phà vì đăng thà viên nâng chìa nẹ cạ cam hơi vì chìa ốp bà thăm phê cạ cam hơi ốp bà bây lạ cạ cam hơi ốp bà kia đã cạ cam hơi có bàn tay ní phải chạy nè bà chun cá bà chính nè cả cam đừng ai nhà cam đừng vì chỉ cam à có vấn đề về từ kệ tệ ở sầm bạt đừng ai về từ hàm khót bà về từ hàm khót chẳng bị ru ọt ỏi phò ọt bạn hay dương về mình đắng lên chư hay bập bột đừng ạ hay cái lên chư hay mình khát bập bột ở đà khát dương ta mình nói thì nát chẳng ban thì dương đập ỏi vừa vừa ít lọ on dần tới ở bây giờ thà thì giang na giang na chi viết bộ bật tư bật tư bật tư giang na và giang nâng tư bà vì pro ấy nếu về để cầm cuộc so để anh thưa hái à thưa anh xăm hái vì mình tan oi phó thưa bên đường bàn bà à cầm mà tay tại và oi giang na pro là môn tập phần năng tử bà nhưng dần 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 tới chật dướng bía vì sùa bu rồi mình cái đại ra hài bà nâng họ bà và cầm khang chơi tiết đi nữa bà và cầm khác bà cảm khác à say đòi kệ tệ vị bát à say đòi kệ tệ vị bát từ ỏi phò à say đó là miền kệ tệ vị bát à có sao ông phơ bà để dân thuế ỏi phò đó mà nói bà hay là bà khác tiết bên nào ông phơ à cọ khác tiết à say đòi ôp thị vị bát từ ỏi phò chuồng ca có à say đòi ca là vị bát từ ỏi phò chương ca có à say đói bạc vô có bị bắt tớp ai phàl nâng ạ chọn đi dây bì rương cam để bảo ông được trung xâm đánh ai phàl mình ai phàl toàn tâm mạc bạp nâng miên phẩm bầy dạng bà đài bà hay đi dây bà nâng tâm sát đạp nhẹ bà nê lúc ta là dây mình đang dây kịch tích mình đang dây bạc vô mình đang dây xâm bắt mình đang bị bắt ấy đấy đi sát đạp chôl sao nâng ạ bình dây rương tức sát đạp chôl chẳng dây rương á và ba nâng lời dân lược mà dân lược ông pi rương thật ông pơ bạp khla và ông pơ bạp khla thơ hai thơ rụi hai hãy cả thơ hai bạp nâng trời ai phò lết trời ta ai hai chia tết thạ thâm ở với tên dây cam ai phò không bạch dạ bọn nâng và chia bà ốp bạc bạch chạc về tình này dạy cam tự trâu ai phá bẩn tóc ổng bí chết nâng chế áp bà ra bà ra về tình này dạy cam trâu ta ai trâu ai phá lại đại khá đại trâu ai phá lại có bẩn tay biết ai phá biết bài chìa mình ai phá thừa cam mà có nô biết bài chìa mình ai phá tha mau bí ai thả mau ổng bí kết tệ mà mau ổng bí kết tệ xâm bắt về hàm khót nâng ạ
นึ่งพระสัมมาสัมพุทธสมัยจังบ่าบ่าปังหันปกุลมาจ้าเอาวิสเอาปรังละวิมีนวิมีนอากาศสารคลาดเดทเวอร์ให้ตรีกุศลหามขอดเดตาเอาพอลรู้เต้บ่าเอาพอลรู้เต้นี่จังปังหันปกุลมาจ้าเรื่องยังตึงออกเหนือกรมตะกึดวิเรื่องถ้าอ๋อกรรมนี้เอาพอกรรมนู้นมันเอาพอจับใจอย่างเช่นบานซัวจับใจอย่างเช่นบานบานเหมือนบานเหมือนสุขเมียนเต้เรื่องยังยังเตาถ่าสำรัดเตาเลือเรื่องกรรมตะไตไอเรื่องระบายเยอะเมียนชันเตะดำไปฉลองพอดอมปีปังจ้าขันหนึ่งอ่ะไอเมียนสิกอะไรสังคมจังอ่ะให้ดำนาเนื้อเวดำนาจะไปอากาศได้เวทเวรุยหายออกมาถ้าโดยเจอโลตาหรือก็ปรากฏมาจ้าโลตาโลเย่บองพระองค์พระเสดได้สันหลับสับเดือดตั้งปีขมิ้นรุยหายแล้วกึศกายไข่ไหมไหมห้ามมันไอกรรมได้สันหลับสับนั่นมันไอพอลบานเด้บานเด้นะเตียนนะก่อนปฏิเบื่อหายหายเอาไปหายตัวสำหรับบาปจะเติร์อไอพอลไม่เอาไปตัวนัดเดียวนะก่อนปฏิยมสังคมแจยมสังคมทับเปรียสามาสัมปุตปองสัมได้ท่าเมียนบาปคละตรึบาเกะเตะสัมบัตหนึ่งไอ้หามคอดเติร์อไอพอลเหม็นบาปเจ้ากะเตะสัมบัตหนึ่งอะไรหนึ่งอะคือจิตีกาบาได้บอดิโบตีกาได้บอดิโบนั่นนะบ่าโดยขยมเลือกเรื่องการแดปิมุนจังอ่ะแล้วเลือกมาได้หนึ่งสั้นนั่นก็น่าสังเขปติงที่ดำไปอ่อยยุลบ่าอ่อยยุลถ้ายังสังคมในครองชีวิตระบอยยังถ้าโดยเชี่ยเปลี่ยนบ่าปังไก่สันตุจังไอ้บ่าเปลี่ยนปังไก่สันตุนั่งปังไก่ประมาณชั่นน้ำหาสับชั่นน้ำบ่าปังไก่สันตุระบอโรซีสันตุนั่งไอ้ตั้งปีขมิ้นเราโหดอลจังโลดาเลงดาวปะไกสันตุยบ้านหาเสร็จน้ำมันติดได้เลยบนยีบเรื่องปานาติบ้านอ้อยพอลโอ้อสันสวยทอมมาเมนิตินะบ่าเมียนตะเอ้เมียนตะอาบายเยอะภูมิในปะปันดังไอ้เตาอ้อยพอลกึ่งจังไอ้สำหรับสัตว์ดังไอ้บ่าให้เบ็ดเทอรุยเตาหายังกึศเธอไหมถ้าเมียนกึศเธอไหมก้มตะกึศบ่าเรื่องนึงไปรุยกันลองมาหายก็ปันแต่หนุ่มดาวปางสดับบ่าเปิดท่อได้ป้องลดตรงสมดายเปลี่ยนปังไกสันตุยหนึ่งไอ้บ่าอาศัยดอยเบียนอปะในสายเฉยมวยหนึ่งเตสเทระลุกเขยเตถาเปลี่ยนนิดได้ขยอลปัดกือประกอบเจี๋ยตืออาบายาภูมิให้จังป้องลดลดนิมนต์เตดำใบเตอเอาบ่าไตรสารณะกุ้มบ่านี่เตอเอาไตรสารณะกุ้มนี่ไอ้เตตัวสลบานเตหนึ่งเอาเลยเกรย์นะนี่ไอ้เตตัวสลบานเตเอาเลยเกรย์ให้บ่าบ้านปกุลมาจ้าจังเตอร์ตัวตัวเซลเตอร์อาธรรมาเอาปุถังสารนังกิชามิน้องก็ทาตามเตอร์ปุถังสารนังกิชามิชอบบ่าชอบตั้งใบแวะตั้งใบหนึ่งเตอร์นะดอลตะปมร่องหนึ่งทาหนึ่งเอาเซลปานาเตบัสไอโนรึงดาบัดเลงเลงตัวตัวเซลบ้านไอบ้ารึงดาบัดดอรึงดาบัดเตอร์บ้าประเทศเทระลูกประมาณเมื่อท่านเบรึงดาบให้ปนังก็เป็นละมวมนะลบมนต์เต๋อเมนไอจับเตะเขาวับประเดี๋ยวสันติขนงตายวัดตังเฮ้ยเนี่ยเพลียมหนึ่งกับดองบ่าจับเตะปรับประเดี๋ยวสันติเขียนไอมาเรียเรียงกันนะเขียนไอเต้บ่าคืออานันต์รับไปใจบ่านี่นี่ดอลเลดอลแต่ประเดี๋ยวสันติในครองตายวัดตังปรากฏมาจากเกิดมือหลุดตาหลุดยีเกิดมือเกตินั่งเกติสมบัติหรือเกติวิบัติเกติสมบัติเหรอโอ้เกติสมบัติเตยให้บ่าหนึ่งไงเตยอบายภูมิเด้บ่าหนึ่งอ่ะปานาเตยบ่าหนึ่งนอมเตยอบายภูมิเด้ทัวอ้อยควักขาดไอ้เด้บ่เตยเตวดาเหรออดบ่าสบู่สบายหนึ่งหนึ่งหนึ่งเตยบ่าสัตว์ตลอดบ่เต็มจังเต้บ่านึ่งอ่ะหรือนึ่งจังอ่ะจังปานาเตบาดแดงกาดับกายตรีนึ่งอ้อยพอลเด้อ้อยพอลบานเด้อ้อเต้กลมเตอดอขมาเกยหนอเนื้อตาวัดตังหนอหายบัดเตอตามเด้นี่พระองค์ตรงสมัยนั้นจังยิงจังอ่ะเนี่ยเมียนอักุสะก่อนอ่ะเปียพระองค์ลูกปราบเปียดึงใจนะลูกตาลูกเย่ปกุลไปจ้าจำบาปคลาเท่นะอำเภอบาปคลาเมนต่างอ้อเท่นะเปียถักคลาบาปกรรมคลาอำเภออักกะคลา
vì trâu kẻ tế xâm bạc nâng anh hàm khóc tớp ai phá mình mình ban mình mình thả ạ cô xa lọ ta ạ cô xa lọ tăng ọ thế miền ạ khăn kẻ tế bà kẻ tế xâm bạc nâng tụp chơi nhuông bàn đấy nó tên á tụp chơi nhuông bàn này trâu ta ai phá bà vì mình gom lăng khăn vì trâu chẳng có bà tay miền khắc đôi chẳng anh bà chẳng đặt toàn thế bởi vì rừng chẳng sạp toàn thế nâng bàn hay thì nế bàn nữa bà chẳng ta ní bà Prisama sam put bọn lục bằng hai anh chân à chân dương kết đồ mờ song xa rò vọt để ruột hàng đào bì môn mà còn nọt mình bàn nó ní sai song kha rò thô rò bò dương mình nhẹ rọp ọt thế để dương thương bờ bạp rọp ọt thế ôi ọt ọt thế mau bì rọp mình ọt nâng ai bàn về cả lơm mà lời nâng nâng đến đó bà sân dư về làm mạ về làm mồm hay bên cạnh là bà ăn lộ trong trạch đấng bệ tử oh linh chúng mới được prera hòn còn tại ở prom tử về nơi ta cả lớn mà nơi ni sọ mà đừng mong vì ấy ta mong vì ấy thà mà nơi bà hợp cha mình tàn tử và mình tàn ruồi và cùng người thân nguồn và cùng người cha hơn và spie và mình ruồi rệt pun và mình cao và tử ruồi thế tử prera hòn đừng lại tử và mình tàn chẳng nơi sân tử và nưng nơi hai lời mình tan gồm tan sra qua bên đầu thung ngôn này cả đúc đúc và hai mình đăng ca ná ban sra ba đăng nghệ và nưng màu bị kiếm chọn ban sra chẳng ban nhung màu sạch xa nưng à màu bị kiếm chọn ban sra và chẳng ban thì dưỡng khó máu sạch xa khó máu sạch đắp và nơi ầu ba được bắt về sama sam phốt đầm bay chùm rùm tích mà đon mình tích mà đon để na chùm rùm ban chán có sra chán tư để na chùm rùm ban tích túi có về nơi thung quấn có răn ba chân tư ngắt tiền đó bà đừng đôi chân cái na dừng vô khơi bờ on lục trung sầm đai ông pi ba bậc cam khla để ban thưa hái tử cụ sao cả tị bà sầm bạch đằng anh hàm khát đôi chân ấy ạ cô sao đằng anh bà khla đằng bên ái oi phò bàn tế bán chía nhưng đằng ai nhà lâu về áp tập hiệp đằng việt trâu ấy thả toàn ao vá đồ bóp prisama sam pot ba prisama sam pot bỏ ăn lục sầm đai đầm bay oi sạt lô ruột pot oi chlong pot oi sạt lô đằng anh rụm luốt nơi kệ lẽ bà oi sạt lô đằng anh công rò hêm rò hàm pê oi về miền dịch đây ngóp đôi chỉ bà ăn miền chật tật chiết bà chỉ ních dừng tư bà nâng cò bàn tay sạt lô ở tật chiết tê sạt lô tương lai rò hêm rò hàm na bà nâng đôi chân ấy ban chia đôi tự dừng chùa chẳng ban dừng tới sần xóm nới cố sờ prăng prành lãng sần xóm nới bôn cổ sờ đầm bấy bôn cổ sờ đằng ấy nhắn nới bà sầm bát đằng ấy ói cả láng miến kẹt tệ sầm bát chế đào bà kẹt tệ sầm bát nâng về chết ta tư là cả láng sầm bát đôi chân ấy ạ cổ sờ để dừng thưa rùa ỏi phò là bàn đấy tiền na rùa ỏi phò thà ế ở đây từ từ nó rọ xanh ế từ nó rọ nát trong từ từ đều đã chọn mùi tiền nâng à to và chứ màu bị ấy tham ao có sao dương như bình xăm ra bà nè nét tiền nát họ ạ có sao ta hết từ từ phải xanh này anh thì trong từ phải nát bên trong từ từ tài và tận máu bị bắn của sao để dương không phẳng này nếu thì dây ở vừa sưu sẽ đáp mất tiền nát vừa sưu sẽ đáp từ gì anh chăng bà đôi trái bàn thật thà à vậy để về cần lon từ hai ở bậc cần lon tới còn ta đập về nè kết thừa ấy bà trái thành xóm nữ cố sợ chăng ạ à. Bà trần trái đầm bấy hai cách ở về chlon phát over hai hai tới ở lớp 300 mình gì vì riêng thà ó từ tao vật tăng ở từ gì mía từ to sạch ấy thế ở cho từ phát phục tâm hồn từ mày từ gồm rú là mình đấy thế ó phát tâm hồn từ 300 tao vật tăng gì mía nó một bà có về cô vô ấy bà ô phát phục phục tâm hồn từ nè tiền nè hãy bà phát phục hai mày bà phát ông đi phục hai ba bậc cam tăng phẩm man đối với ban thưa mà song xa rồi vật tăng tiền cao na mà ba bậc cam đang ở phần bàn thế ở thế à hậu thế cảm hay nâng à ní dừng đó là sẽ đập bia sama sam phật tới dừng khởi ó miền plei ta nè dừng nè bà tổ chức ban thưa à cọp tìm muốn à cọp tới khi đăng thật khi prom được tu phật hay chẳng ao khi ông làm mấy cả ao tới có bàn tay đầm na khi ông mục ta chăm ta chlon thoát này anh mục tay
ba khan hay nưng bán chỉ dương ở lâu nó vừa trôi khom prăng đó bà con mà chá lụt ta lụt dí bọn bà ôn bà sợi tầng ọt đầm ná phlâu sàm dục cô lạc bà rà bọc bà sà mà sàm phút mình tăng là lúc bà lê tế xăm cua bà con mà chá ai plom plom ai bà bà vệ vệ trái trái khớn bà bà rà bọc bà sà mà sàm phút bà rà hòn tầng lái nâu sàm nâu thamay gầm phung tá đầm ná đá chanh từ hai được chứ dương vô đầm ná đừng ai sạp xâm xâm tình tình mà đòn tới bà có chía chỉ đào cứ ca chồng ra nấu bánh nhà đói bà à đây giờ mẹ miền ón trắm bày này gì đòi khấy cứ sạch tết và tháng bắt đế bạch chồng ra anh bắt đầu nơi sạch tết nâng bàn nhá rồi lực đánh tôi nâng bò rào mắt sạch hiệu viết đói miền trắm tài liệu khả nát đây cũng bốn trá gọt khơi về bịch trầm tài rù bà thô nâng niềm bà thô sẽ cái đây bà cánh sẽ cái đây còn quá mình miền được chứ nét phật chá ông bí kế lè đồng nào ta nắng rồi hốt đó sợ mút chê tay mà đón bà nâng đập bàn tết thì ta mà đập bàn tết thì nát bà nâng rồi chương ca ba và cam khắc thì nà mình ai oi thọ đã a sai đòi ộp thị sầm bản ba ộp thị sầm bản nên mình đang say ộp thị sầm bản sầm đầu vô thà rụp riêng cướp cắn bà rụp riêng những cướp cắn đó thì nát bà nâng gì đó bà đang tiếp đập mà nên tao lỡ rương mau bà đang ba cam thư mà cần nô bà bị chiết môn cái đấy bà thôi sẩn thực sẩn thọp nè bị sang xa đạo phật mong sẩn bảo mà miền ấy mệt ba cam để dương thưa để dương sẩn lập sẵn cái đấy ba cam để dương lui kê cái đấy ba cam để dương propret khó khăn ông ca mê cái đây bà bà cầm để dương đi dây có họ kê cái đây chứ cơ kia bà bồi mặt bật đồng tay đã kê xây giang na nhu nhuông ôi kê bên ba dịch đây xưa bên ba dịch đây sọc cái đây bà cầm đòi cài đòi về cha đòi chật mến lên miền cầm nà mùi bà cầm nó phải tạ tay dưỡng ôi cả chị cô nâng bà chị mình luôn nó bị chị cụ xa lái có bà từ xa lái một tuần xa ấy hái có ốc bật thâm ta đói ác cố sờ bà mọc nồng bà vọt tất cả đã có sao với ai phở bà ruột đập bái bái khóa khát ruột xung quốc sliệt khóa khát bà đây sai chẳng ca khóa khát thả tí tơ cro o giang bà nâng trừ ạ có sao đến ai phở thèm thịt bàn đấy bà bùng bùng chẳng thải má thèm trùm à nụ vừa khơi bàn đáy nằm cái này trùm đâm mà đó bà từ cái này kê đi từ này kê tha từ này kê bơm từ nó kê mình lụt vua nâng cứ ạ cô xa lại vì ai phân bà rùa ai kê sạch ai kê sạch ai kê bà kia bà kai ấy giang nà này dây là ọ ọt tê vì bán ạ cô xa về ai phân chẳng hạ bà cầm để về trời ai phân về ai phân chẳng hạ đạp bà đấy thì ná có phần tá vì mình là ọc bà thị xâm bạch đằng anh hàm khọt khớp tại mà đó ọc bà thị mệch xâm bạch đằng cô nệ cao men có phần tay cao máu khí nhong sát ná tiên ná ba sát tầm mên tên rụp riêng sát mục mọt ấy phân nê mùl ôi cho lăng lăng ba đồ chìa niên ấy à kệ mà hai xây rồi bò bà bạc bạc xây nà thì cao xó nhưng mà có sát á tiên ná sát tầm mên tên ba hai niên nơi khăn ông sọc phùm ngay nâng miên ấy ba tự bạch đào tập bếp ca chơi nưng hay sạt trái cái na tập bếp pha chơi mà đây anh chơi tập chơi là bếp bẩn đá chieng bẩn đá mà chieng tới với cái lưới của ba xây này thì cái sao mà đào lư số khơi ó có tập lành tới hay vô tập thưa chỉ à kẹ mà hái xây từ đào thưa à kẹ mà hái xây sạch mạch sọc thế sưu lế ôi sầm bạt ba sầm bạt bà không phải chịu vong không phải chịu vong bà bận nà đôi chân đại ban sẽ cái đây sống nâng máu bị ấy máu ông pí ốc bạch thị sống bạch nâng ai bà nâng vì miền là miền mà cả lain khác bà ca chỉ cô nè cro men ca chỉ cô nè là hêm là ham men có bàn tay ốc bạch thị sống bạch được bò cướp cắn bà đòn chân tới miền nè na kê miền kê khơi xã kê mau châu dần đắng vô tới tình chầm tử bà vô tới thưa chia phê là gì tới rước cọ bỏ bực khơi nơi tôi ý cô ni cô sa mấy nó
ôi nhom xong mau vô mà thưa con trong bà hay cái vô con nó vô tân chân tử bà để kia niệm miên đó thì nó cái vô tân chân tới đó là chân tới mày xong bạc kia mà nô cô cốt nơi bên nâng à có sao lại thôi bà thì thế ọt thế bà cũng nua bởi trong lực rừng đại phía xa mà xa mà bộ phòng lực xâm đầy ông bì bộ cô mùi để thả chìa côn rồi bảo bà sợ nóng bà lực rừng đứng mau bình chuyện móc khơi chai cô nó bà sợ nâng bà mày ở chìa thà nâng bộ phút bộ thôi bà xong xưng ấy ngày nâng kì thơ tiến bà kì thoai phát đó bà phì khổ xong miền bà phút chìa mà thị bà thiến hay à không nên anh biết tôi thật thon mà tha lột ta lột ta lột ta lột dễ vô chừng hành nâng anh ba vô mà hộp nâng anh vô tật phai sao mà nạ thật ngầu huyện bàn ca ấy gì chạy chào lưu thùng xà ràn tức là ô chê chiên nâng ạ đó là thàn chẳng tới tàm bít khu anh đó là cát cả thùng xà ràn mềm nâng ạ tật cát là không thùng xà ràn còn tay mà đai là bỗng lưu xôn chẳng phây ra tiền nà nòm nòm côn tư tật sông tốt bà phì khổ sang sông tốt đó bà sà mà sàn bụt lực luộc đó bịa sầm đầy nâng ở đòi bậc ca già na đa na sông ỏi bậc ăn nâng anh lực lên tổ ỏi có được tha lực lấy như trẻ lực lên bà lấy còn tay ruồi hái cầm nâng ỏi thò lết anh là ao anh chẳng anh bà hơi hơi khom mà chẳng mà đai chẳng cô nâng anh khom bầm rau bệt khổ sang bà ô mà tết thay phật nơi bệt phi cô đau bệt phi cô sang ô mà tết tơ lọp màu vĩnh lê nha riêng à lê hiền thờ à bà nâng cầm mà liệt cầm mà để dừng cầm ma liệt tu nâng cầm ma liệt tu hình chân á cầm ma liệt tu ta mà đòn mà này nè hay lực cái chọc lồ vồ cầm ma ta hàng ta cầm ma liệt tu bán bà ngày nay khóc là nghĩ lắm cầm ma liệt tu sẽ khóc tì ớ mấy đứa chăm nhưng mà cầm ma là liệt tu ra là ngày đó bà nè để cầm ma liệt tu nâng cái ta để vừa khơi vừa khóc mà đòn hai ngày cái cầm ma ơi cầm ma ơi vừa khóc tì bà mà đòn nâng mà đòn từ bà nâng mến đó là slap ông pi nâng tớ bà tất cả chúng mùi nâng côn sợi sao phiện ní bà hay thơ mà đá mà đai chỉ sợi sao phiện ní kì trâu ca ta côn sợi đòi dương bà ca mọc bróc kết thúc thử ấy bà mình ao ý kê thế cháu lỡ cùng nua xóm xóm ra mến cháu mến bà bà ơi kê vô thì cháu lỡ cùng nua xóm ra mến có bần tay nua cháu tự lỡ cùng nua xóm ra mến bà à sợi đòi ốc bật thị xóm bạc bà à say đời ôp thị sầm bạn nước bạn mau phi nát ta bạn đói rụp riêng nước vía sạt cướp con bà đói cụ sao để bạn thoải tiền phật ta ha đòi bệ phi khổ sang nè nước nhăng ói tê và đá bà tê và đá phu một tê và đá rụp cả tê và đá nước thay để xa sôm bây ta bốc có thay để xa sôm bây ta cãi có thay để xa tham ác có thay để xa bà bề na khiến lực đầy luôn ấy bài và mê đầy đường ấy bà đố bao tức đọc mà đài chẳng ấy bày thằng ấy bây giờ mà xa mà phụ ông lô bà mơ tới khuyên đó cũng mà đi một cái miền liệp thông mai miền phò trả này mình trâm tình nơi khốn chiệt nâng tế tứ từ khốn bạ ra lào nó tiết nó bà bán bà ông bà bồm tương bị khổ đó tràn bà nị muốn mọc lãnh cùng nó xâm ràm nâng ảnh bà bóng lô xâm đánh phạm chân thay lại cơ mà nâng chiếc bụt chiếc cổ mà mũi miền liệp miền vô thông mà mình nơi khôn ông ta phải cho bọn nâng tế tư phải là lâu nâng tiền mà bọn lưu xâm đáy ở ba sọ dàng chan cầm phung ta bọn lưu thông xâm đáy mi sai thay mà nè nơi bị cao cái sai ở cái lúc mà thà côn khôn tê côn khôn tê và ông côn khôn tê về kê mà dù côn mọc bay nâng đòn chân tớ miền ấy dù tình chấm sai thay nâng cha hái mình rô bay bàn thầm màn đò xa lạp tớ xâm bạc đứng thuệ tớ lời đấy nà mình côn chân nâng ha mình ấy thì đó lên ao thò lấy mình ấy nâng à dừng khơi sập hiệp đừng ở nâng à của sao vì mình là ác của sao khác ông tự bạc khác cứ vì mình ai ao thò tới à say đói cốt sao bà nhân chưa kịp tệ sầm bát rứa có ốc và thị sầm bát rứa có ca là sầm bát rứa có tại dỗ có sấm sầm bát cứ hàm hót ác ao thò bàn đài nát tiền đó chẳng prang nát tiền đó prai nát tiền đó hai cụ sao bị xét cứ cụ sao mà để chầm lon chlon ỏi phớt ông pí phục đi nâng tự ruột phớt tầng ơ mà mình chầm bạch này gì vì riêng kết tệ mình bạch này gì vì riêng ốc vật thị mình bạch này gì vì riêng ca mình bạch này gì vì riêng bạc vô cái thế cứ việc phớt bánh chá khăn tại bà đòn nâng cứ bà
គឺដល់ទីបំផុតនៃសេចក្តីទុក្ខហើយគឺព្រះនិព្វានហើយការកើតនៅភពថ្មីទៀតមិនមានទេកម្មទាំងអំបាលប្រមាណជាអហោសិកម្មទាំងអស់អញ្ចឹងយល់បានទេទីណានេះគឺក្រន្តតែខ្ញុំប្រកាសដំណើរខ្ញុំបាទលើកអំពីសភាពពីរឿងកម្មដែលវាតតែងឲ្យផលក៏ប៉ុន្តែអាស្រ័យដោយបច្ច័យនានាបាទបរិបូរផងទៅបាទ កម្មជាកុសលនឹងជាអកុសលនឹងអាចឲ្យផលបានណាទីណាអញ្ចឹងការដែលខ្ញុំបញ្ជាក់ដោយសេចក្តីអធិប្បាយដោយប្រការប្រការយ៉ាងណាអំពីរឿងកម្មឲ្យផលនឹងបច្ច័យព្រមរបស់កម្មនៅក្នុងថ្ងៃ8កើតខែមាសនេះក៏ល្មមសំគួរដល់ពេលវេលាតែប៉ុណ្ណេះឯងណាទីណាសូមអនុមោទនា នេះគឺកសែតលេខ 247 លេខទី 163 បាទដំបូងនេះខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំបាទនិមន្តប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីបាទយកសិភើឡើងមកណាទីណាគាត់បន្តឲ្យចប់ទៅចាំខ្ញុំពន្យល់តែម្ដងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងគាត់ឲ្យចប់សិន បាទអញ្ចឹងនិមន្តយូស៊ីភើមកទីណាបាទអញ្ជើញយូស៊ីភើមកទីណាប៉ុណ្ណឹងសូមអនុមោទនា